April talni phainai sal 30 salmario Navodaya rwngnokni admission ni bagwi amjokmung naharjaknai. Ha kotor gwnangwi a salono Navodaya admission ni bagwi amjokmung naharjaknai. Khorok 30 rasai eba 30 lakh swrwngnai tei swrwngnaijwk amjokmungo achuknai. Navodaya swrwng bedekni website o admit card download khlaiwi manbainai. A salo kitingwi jwngjalo kwlaiya natwi khe amjokmungo achukna bagwi admit card download khlaiwi tubuna bagwi kobokha salthang Navodayani phwrwngnai bokhorok Abhaya Bhattacharjee. সকল পরীক্ষার্থীর গার্জিয়ানদের অবগতির জন্য জানানো যাচ্ছে, স্কুলের তরফ থেকে, সমিতির তরফ থেকে, নবোদয় বিদ্যালয় সমিতির তরফ থেকে যে অতি সত্বর যেন অ্যাডমিট কার্ড সবাই ডাউনলোড করে নেয়। যদি ডাউনলোড করে না থাকে বা সেই ধরনের কোনো সাধন না থাকে, তাহলে স্কুল থেকে এসে যাতে অ্যাডমিট কার্ড নিয়ে যেতে পারে। ওয়ার্কিং আওয়ারে সোম থেকে শনিবার ওয়ার্কিং আওয়ারে যে কোনো সময় এসে নবোদয় বিদ্যালয় হেজামারা স্থিত যে টেম্পোরারি সাইট আছে, সেখান থেকে এসে অ্যাডমিট কার্ড নিয়ে যেতে পারেন। আমরা admit card download করেছি সবার জন্যে এবং সবাই অ্যাডমিট কার্ড নিতে পারবে। তাছাড়া ভুল থাকে, কোনো ধরনের যদি ভুল থাকে, তার জন্য সাথে সাথে স্কুল কর্তৃপক্ষ অফিস বা স্কুল অফিসে এসে যোগাযোগ করবেন। আমরা আমাদের যথাসাধ্য করার আছে, যা করার আছে আমরা তা করব। Admit card ni bumung eba nikuma chaya tongkha hinkhe salthang Tripura Mohanpurni Jawaharlal Navodaya rwngnogo kwrwngna bagwi kobokha phwrwngnai bokhorok Abhaya Bhattacharjee. Bo teibo sakha, bwskangni sal tang salni simi admit card bakjaknai hinwi. Admit card manmani yagulo a admit card o rwngnok bokhorok eba headmaster ni signature nangnai hinwi sakha. Bureau Report, Kokkhorang.